Hey guys, Mechanic CG here, and welcome back to another episode of Yakuza Kiwami. Today is episode number 10. If you guys do want to stay up to date with the series, then make sure to subscribe, hit that notification bell, and you'll be kept up to date with all of my latest uploads. Don't forget as well, we have our social links in the description for Twitter, Discord, and Instagram. And we've also got our merch link down below if you want to grab some absolutely amazing merch. But hopefully you guys do enjoy today's video. こんなに強い酒をどうしたんだ。さあね、いろいろあるみたい。なんでいつも来てくれないのよ、バカ。何何？さやって女からだが、伊達さん、約束すっぽかしたようだな。それ伊達さんの娘さんよ。さっき酔っ払いながら言ってた。この辺で会う約束してたみたいだけど、しょうがないわね。この辺？ここの向かいに裏路地あるでしょ。そこに第三公園って小さな公園があるの。Okay, interesting. So we got to meet up with Date's daughter. All right. So I'm guessing this is sort of like linking up with the father and son thing from the last one, which is why it's still the same checkpoint. Go away! Get out of my way! Here we go. Hey, Oji-san, hima?これから私たちと遊ばない？一人でもいいけど、二人一緒でもオッケー。条件は特にないけど、無茶なのは勘弁ね。どういう意味だ？え？どういう意味って。ごめんね、やっぱ何でもない。でもどうすんの、さや。すぐに見つかるって、行こう。さや。ちょっと。伊達さんの娘か。Oh no. で、伊達さんは知ってんのか？はあ？知ってるわけないじゃん。頭おかしいんじゃないの？お前らよりはマシだ。俺は自分を安売りしたりはしねえ。関係ないでしょ。チクりたきゃチクりゃいいじゃん。とにかくお金が必要なの。ほっといてよ。さや。おじさん、サヤの味方？多分な。そっか。実はね、サヤ、変な男にはまっちゃってんだ。翔太郎とかいうやつ。チャンピオン街のシェラックってバーの。それで？なんか金のかかる男なんだって。それで、あの子あんなことまでして遊ぶ金稼ごうとしてるの。ねえおじさん、あの子やばいかも。おじさん強そうだし、さやのお父さんの友達なんでしょ。なんとかできない？ Alright, interesting. We're gonna have to go and find Date's daughter now. Where did she run off to?Down here, up here. Yep. Right, we got another fight then. Let's go. You're not gonna win against me. Nice.Final guy. And there we go. Dealt with.
He's crazy strong. Yes, we are crazy strong. Oh, is it? Oh, okay. What's going on here? How about you and me head to a hotel? You can help me forget all my woes. Let's intervene. Boy. Street thugs. Oh, we've got another fight. Okay. Come on, come on, come on. Let's get rid of him. Problem solved. He went flying. 大丈夫か? ちょっと! 何するんですか? え? ほら! 誰だこの男? 知らないわよ! こんな人! この野郎! 俺が知らないうちに男! 作りやがったな! ち、違うんだって! すまん。余計なことしちまったか。俺はてっきり。この女性と俺は何も。 Oh dear. 覚悟はできてるか? ちょっと! ジュンちゃん! やめて! やめてよ! よせ! 落ち着け! そんなもん出してどないする気や。うお。せい。とりゃ。どうだ。せい。参ったか。にいでででででで。おい。ちょっとお前。さあ、今のうちに逃げて。そうじゃねえ。っていうか、やめろ。いって。いでよ。 そちらの女性も怖がっている。女性を連れて逃げなさい。私なら大丈夫。こういう輩はきっちり土俵着しないと。違うんだ。人の話を聞け。 This is a weird sob story. Hola! What are you doing? Ah, Omaere-san, good luck. Actually, I've been playing a couple of chimpiras. チュワゲンカってやつだな。ああ、あの二人がカップルってことは脅してたチンピラってのはお前か。は？いや、勘違いだ。俺も初っ端に勘違いしたが。署まで同行してもらうぞ。違うんだ。一緒に警察に行きましょう。は？ 私も勘違いをした。そして、あなたも勘違いをした。ここは男らしく言い訳せず、お縄につくということで。何言ってんだ。お互い正当防衛だ。さっさと逃げねえと面倒になるぞ。逃げる？スポーツマンは決して逃げたりしない。何？つまり、どういうことなんだ？あの男が、 女性から金をせびろうとして女性は嫌がっていた。チワ喧嘩とは知らなかった。止めに入ったら男が俺に喧嘩を吹っかけてきたんだ。そうなのか？はい、すみません、お騒がせして。そして途中、
この顔のでかい男が急に入ってきてチンピラをやっつけちまった。そうです。なるほど。もういいか。すみませんでした。いや、もういいです。いや、それでは許されない。そうだ、私に同じ技をかけてください。いや、好きな技を好きなだけかけてもらって。さあ、遠慮なく、さあ。すまなかったな、あんたには迷惑かかっちまった。いえ。それにしてもすごい技だったな。柔道をやってたのか。では篠原さん、最近は物騒ですからお気をつけて。篠原、なんで名前を。あんた有名なのか。現役はもう引退してまして、それでまあちょっとした観光に。でもこういう場所を歩くのは慣れていないんで、迷ってるうちにさっきの現場に出くわしまして、本当にご迷惑をおかけしまして申し訳ありません。そうだったのか。迷惑かけたついでだ。俺でよければ案内するぜ。本当ですか。よろしくお願いします。Oh, okay. Hey. Oh, so that's a sub story that we need to continue at some point. We need to go to like some restaurant. Alright, we'll go back and meet up with them later at some point. But we need to go down here and. Okay, not good. Oh, come on. Let me out of here. Right, let's hit him with a tree. Perfect. Come on, get rid of him. Perfect. And let's use some heat. Oh my gosh, that was amazing. Right, let's go. Move out of my way. Thank you. Is it here? It might be. Here we go. いらっしゃいませ。翔太郎はいるか。お客さん、知り合いかい。Yeah, my friend. そうかい。で、注文はしないのかい。そうだな。一つゲームをしよう。うちで一番高いものを当ててみな。Probably the 25-year-old one. わかりやすい質問だな。もわかりやすい質問だったか。そうだよな。気に入ったぜ。教えてやるよ。翔太郎ならもういないよ。3ヶ月くらい前からスターダストって店だ。この町一のホストになるんだと。翔太って名前でいるはずですよ。Okay, so we need to go to Stardust, which we've been to many times now. Right, Stardust is just opposite of Serena as well. This is the wrong way. There we go. Oh, brilliant. We got another fight.
Let's go, street ruffians. Big fight. Oh, watch it. There we go, nice. Come on. Here we go, we're nearly done. Perfect. Finished him off. Right, let's go to Stardust. Come on. Haven't got much more to record today. Oh no! I'm trying to run! Why would the dash button be the same as the... talk button? Okay, no. Let's go this way. Perfect. Club Sega. Oh, nice. Wait, what's this on the floor? Oh! Obtained insect card, Hercules Beetle. Interesting. Oh. Battlebug Beauties, Mesu King. Oh. Interested. Give him the card. I'm not an asshole. There we go. Oh, okay. Looks like we've got a card game thing to play as well in the game. There's so many little things that's really cool in this game. But yeah. On our way to Stardust now. Here we go. In we go. Kiryu-san, irasshaimase. O hitori desu ka? Iya. Shota tte no wa kiteru ka? Ee, Shota nara. あそこにいるのがそうです。あ、ちょっと。伊達さんか？さや。お父さん？お客さん、困ります。どけ。翔太、大丈夫？さや、お前、こんなとこで。こんなとこで？何よ、今更父親面？今日だって約束すっぽかしたくせに。それはお父さんはいっつもそう。あったって何も言ってくれないし、つまらなそうにして、そのくせこんな時だけ父を破る。さや、帰るね。さやちゃん、
何やってんだ。なんだおっさん。その子から手離せ。ああ、この女はな、うちの会社に借金があんだよ。関係ねえから引っ込んだろ。借金。ああ、この女ホストクラブ通い詰めて借金まみれよ。借りた金返さないって言うから体で稼いでもらおうってわけ。今度ビデオでデビューすっからよ、おっさんも買ってくれや。やろう。お父さん。キリュウ、お前てめえら覚悟はできてんだろうな。伊達さん、話は後にしようぜ。 Alright, let's do this. Street gangsters. Let's try dragon. Okay, no, dragon's no good. I'm no good at dragon yet. I think we need to do more with Dojima before we can actually do the dragon style. Ah, yes. Oh, what a kick. Come on. We are beating their asses. There we go, nice. Okay, let's grab this side. Come on. Go, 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 go! Nice! Come on, come on, come on! Finish him off! Ta-da! Oh, look how little health we had as well! So close! あの子の父親だ。お前らのボスと話をさせろ。遅いっすね、伊達さん。一人で行っちゃったけど大丈夫ですかね。Right, we are hurt, so... I'm gonna use a couple of these, I'll use two. There we go. In fact, I could use the third one, to be honest. There we go. We got ourselves enough that we are maxed out now. Just a little... What is it? Shota のことです。売り上げもいいし礼儀も正しいんですが、なんか悪い連中とつるんでよく遊んでるんです。変なことに巻き込まれてないといいんですが。すみません、キリュウさん、ちょっと店を開けてる最中にこんなことになるなんて。いや、いいんだ。それより伊達さんが心配だ。まさかさやちゃんが店にツケがあるなんて。翔太のバンスもそれが理由だったんですね。バンス？ああ、ホストが店に金借りることです。自分のお客さんが払えなくなった分を自分で立て替えるんです。回収は
ホスト自身がします。じゃあ翔太ってやつはその借りを返すために。いやちょっと考えづらいですね。うちの店はバンスに金利も期限も特にないですから。翔太はどうしたんだ。今日は早番だったんでもう上がりましたよ。Interested. Let's make our way out the door then. We gotta go and find Date-san. Kiryu-san. Shota が言ったの。町金から借りた店の付けすぐ返さないとまずいからどうにかして金作れって。いつからそんなことを。本当は初めてだったの。でも来週までにお金を用意できなかったら翔太殺されるかもって言うから。てめえの命惜しくて自分の女に何とかしろってのが。本当にお前を大事にしてるならそんなこと言えるわけがね。でも私には翔太しかいないから。伊達さんならお前を守ろうとする。自分がどんな目に遭わされようともな、お前のことを一番大事に思ってるのは翔太じゃない、伊達さんだ。ねえ桐生さん、私お父さんが心配。その町金の場所わかるか。ピンク通りの花形ビル、そこがあいつらの事務所なの。行くぞさや、お前も一緒に来るんだ。All right, let's go. We've got probably one last fight to do today. Go to the building. That's close enough. We shouldn't have any big people to worry about. Oh, we did barge into that guy, so he's angry.Move, move! There we go. Just round the corner here. No? Where is it? Is this the building? That looks like it.Yep, it is. お前ら。ねえ、あんた。さやの親父さんなら金払ってよ。そしたらビデオの話は忘れてやるよ。いくらなんだ。店のツケが20。俺が建て替えたから利子と合わせて400。翔太さ、うちの系列で金借りたのよ。その利子が乗っかってんだよ。バカな。払えないんだったら、さやちゃん、しょうがないでしょ。ん、おい、翔太、何やってんだ。こいつ、サツか。へえ、4か、丸棒じゃねえか。マジか、やべえじゃねえかよ。まあ、待てよ。お父さんさ、丸棒だったら押収した拳銃とか山ほどあんだろ。何？そいつを回してくれたらサヤの借金チャラにしてやるよ。どうだ、いい話だろ。話にならねえよ。強がってんじゃねえよ翔太。なんで？薄情な親父だね、あんた。娘大事じゃないの？大事だ。大事に決まってんだろ。さやには指一本触れさせねえ。だったら要求を飲めよ。俺はさやの父親だ。だが警察官だ。お前らの要求は飲めねえ。じゃあさやはどうなってもいいんだな。ああ、あんたはさやより仕事を取ったんだな。殺せよ。なんだと？殺せって言ったんだ。ここで俺が死ねばさすがにお前らでも逃げきれないだろう。日本の警察は甘くねえんだよ。それに
さやは、さやはきっと俺の友達が守ってくれる。じゃあ望み通りにしてやるよ。別に俺らは殺なんか怖くねえ。鼻から失うものなんてねえんだよ。お父さん。なんだてめえ。あんた初めからグルだったわけだ。腐ってるぜお前ら。 Yes, let us fight him. 一緒にぶっ殺してやる。 Shota。Come on! Oh, we've been hit! Oh, that was a stab and a half in my chest! Right, let's go for this guy! Oh! I feel like we're gonna be going through a lot of health potion things. Ah, this is literally not fair that he has a blade and is able to hit us like this. I've already got to use another health potion. Yes! Amazing. Come on, we gotta finish this guy off at least. Here we go. Oh, now that was awesome. Oh, he's recharging. I can't grab that chair, apparently. Oh, let's do it again. Nice. が400だって冗談にしても笑いやしねえな。証文出せよ。借りができたな、キリュウ。いや。お父さん。普通の女子高生なんだな、そうしてると。やだ、ジロジロ見ないでよ。 お父さん。さや、俺はダメな親父だ。10年前お母さんとお前から逃げ出した。だからお前に何も言えた義理じゃないと分かってる。でもな、それでも一つだけ約束してくれないか。自分をもっと大切にしてくれ。サヤが幸せになるためにもっと自分自身を愛してくれ。それでもお前が苦しんだり危ない目にあったら俺は守ってやる。守ってやるから。分かった、分かったから。泣かないでよ。キリュウ。おはよう、伊達君。課長、何か。ああ、ちょっと話がね。
何のお話でしょうか。10年前、君は独断である事件の捜査を進め、その後のキャリアを滞らせた。二度目がないことは分かっているね。ええ、まあ。単刀直入に言おう。今君が調べていることからすぐに手を引くんだ。どの件でしょう。交渉の余地はないんだよ、伊達君。今すぐ手を引きなさい。話は以上だ。失礼します。おい、伊達君。今のが伊達刑事かね。はい。どうだ、須藤君。誘拐犯なんですね、伊達さんと一緒にいるのは。そうだ。依頼主は明かせないが、捜索願いが出ている。上から直接頼まれた異例の任務だが、一課で引き受けてもらえないか。わかりました。Interesting. その様子じゃ、柏木に泣くまで怒られたって感じやな。島野のおじき。聞いたで、踊れの子分に手合いとるようやの、錦山。せっかく笠間のおやさんにいろいろと便宜を図ってもらったってのに、俺が不甲斐ないせいで。やっぱりわしが思ってた通りや。笠間ちゅう男もえげつないことをやりよるの。どういうことです。本気でお前を大事に育てる気やろうや。やったらそんな連中選ぶはずないやろ。まあ嫌な思い散々させてお前が値上げるのを待っとるんやろな。そんな。これだけは覚えとけ、風間はな、キリュウに組を持たせたいだけや。キリュウのやったことは絶対許されへん。せやけどな、皮肉なもんやが、キリュウの評判はすこぶれえで。まあ大物やったちゅうのはそれなりの貫禄がつくもんや。シャバに出た時はもうお前には手の届かんところにおるやろな。親殺しの外道でも貫禄さえつきゃそれなりに上になれるんがわしらの世界や。ひょっとすると目障りなくらいでかい組こしらえるかもしれん。でも柏木さんは桐生が出てきたら俺の組で面倒見てやれって。どやこ、目覚ませ。面倒見られんのはお前の方や。まあでもそん時は桐生もやりづらいやろうからの。お前の扱いには困るはずや。人も殺せんガキが無理しても先はあらへん。仇にでもなれや。Chapter 7, The Dragon and the Koi. Oi, Kiryu. こいつを見てくれ。これは？今朝東京湾に上がった女の水死体だ。この入れ墨。
死因は頭部挫傷および出血多量によるショック死。死体はコンクリートの重しをつけられて沈んでいた。かなりの拷問を受けている。水木なのか。なんとも言えんが、ただこの入れ墨、水木の入れてた模様と一緒なんじゃないのか。これはどうした。この辺りよく見てくれ。小さく歌って文字が見えないか。ああ。こいつは二代目歌堀の仕事だ。この堀氏は必ずどっかに自分の銘を入れるんだ。じゃあこの死体の入れ墨もその堀氏が。ああ、俺の背中も掘ってくれた。占領通りとピンク通りの間の竜神会館にいるはずだ。写真の女が水木なら遥かには酷だ。あいつには伏せておく。ああ、ちょっと出てくる。いってらっしゃい。So thank you guys so much for watching. If you did enjoy, be sure to leave a like, comment down below and subscribe. If you want to help support the channel, then make sure to hit that join button or click on the merch link in the description down below. It would mean the world to me. And don't forget, we have our social links down in the description for Instagram, Discord and Twitter. So make sure to check those out. We're trying to hit 250 followers on Twitter by the end of the year. But thank you guys so much for watching and I'll see you in the next one. Goodbye.